Nah, Dom, boleh gitu, Dom. Ya sudah, ngomonglah, kayak ku rewangi. Eh, kawan, itu bola kami. Di, ini bola kami, yo. Di, itu ada gambar Selontovis, berarti punyo kami. Di, kemarin kami nemuinyo, jadi bola ini punyo kami. Di, dak boleh, namonyo maling itu. Ai, lawannya kamu ngatoi kami maling. Pem aku. Padel, tangkap. Dom, lagi, Dom, lagi, Dom. Hah? Hei, ngapoi? Dak ngapa-ngapa, Kak. Be, be, balik, be, balik, be. Weh, Madon, gawe. Tantang petenteng, tantang petenteng. Iyo, Bang. Halo, Pak. Oh iyo, Pak. Lagi masang batu, Pak. Iyo, heeh. Terima kasih, Dami, sudah nolongi aku. Biasa, Bedel.